hasri jot talukurono khatamte hamjam kulo final 19 August 2021 tini TTA dise habang bai loazijak tini hasni bubagra by Naikol Jak te tini honorable CEM Purnachandra Jamate by Tidul Jak kaisa football batelemung chengjak nai football batelemung Tipra football league o batelemung jot hasini under 19 chini football thungkrung no participate khaina bai koyo tai narok thungkrung rengkrung ngai hasteo kuchuk keplai ke sinjang nang tung tei sakam khakam tongkam ke tongmana bagai chini sikla chalai no thungmuni bisingti jeng society bunan bagai jeng o kaisa lama snamjak tei narok jotno kereng kubung ge o haimung sinjang bagai o donga pyokja mano ere jung tibi ya with choice mungo jung te palai na chele de jung no go a chu gui to ya with jung no ka phai jing jung